Нумаях пулмасть Патшалӑх Думинче Чӑваш Республикин кунӗсене ҫу уйӑхӗнче ирттерме палӑртни ҫинчен пӗлтернӗччӗ. Унта мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗртесси пирки Министрсен Кабинечӗн канашӗнче сӳтсе яврӗҫ. Куравсем, презентацисем, ҫавра сӗтелсем ирттерме палӑртнӑ Патшалӑх Думинче Чӑваш Ен кунӗсене халалласа. Вӗсем ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен пуҫласа 15-мӗшӗччен иртӗҫ. Уява пилӗк шайра йӗркелеме шут тытнӑ. Культурӑпа туризм енӗпе, республикӑри социаллӑ политикӑри ҫитӗнӳсене сӳтсе явас ӗҫпе, ял хуҫалӑхри, экономикӑпа промышленноҫри самантсене пӑхса тухассипе, спортпа сывӑ пурнӑҫ йӗркине аталантарассипе тата республика пирки пӗтӗмӗшле калаҫӗҫ. Паянхи куна пӗтӗм кирлӗ информацие тӗрлӗ министерствӑсенчен пухса ҫитернӗ, стендсене хатӗрлесе ҫитерес ӗҫе вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне чӑваш халӑх тумӗн куравне тата Хӗвеллӗ Чӑваш Ен фильма кӑтартӗҫ. Раҫҫей эстрадин паллӑ ҫӑлтӑрӗсем те ҫак уява килсе курма кӑмӑл тунине пӗлтернӗ. Патшалӑх Думин депутачӗсемпе Чӑваш Енрен килнӗ хӑнасем хушшинче футбол выляма та палӑртса хунӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Юлия Важенина, Расиль Мухаметов.